Este es un video tutorial para descarga efectos de sonido de golpe, martillazo, balas, etc. Para descarga tiene que guarda destino, tal vez de guarde como una página sol o algunos se guardan como página. Y ahora voy a poner música. Cuando iba a la recreativa solo medía medio metro. Me tenían que levantar hasta los putos botones. Voy andando y me doy cuenta de que estoy en Midgard. Salto como Super Mario montando un Yoshi en su isla. Rápido como Sonic, sigiloso cual Solid Snake. Nadie me cose el pico como Hypenote o Odyssey. Me deslizo entre edificios como Parker. Soy como Bruce Wayne en la oscuridad de los parques. Simular que soy Michael Scofield. En cuanto a inteligencia traigo el sarcasmo de House y de Sawyer la indiferencia. Llevo el casco azul de Mega Man, soy invencible como Mario Kart. Cojo una caja y me vuelvo invisible. Esquivo bombas como Bomberman y yo Puzzle Park. Muerdo a los cerdos con zombies, soy un zombie en Thriller Bar. Llego con los de Crash Bandicoot, consigo el bonus stage con Marcus. Le cargo a los locos, ya lo veis. En God of War siembro el caos con Kratos, con Raskel y Arcano Espectral de Legacy of Kain de inmediato. Corto la nada cual Ronoa con mis tres. Seré tu fin, roba Lupin, conseguí el One Piece, es nada Luffy. Como una nuente Belzebú, me fundo la Play 2, busca en YouTube. Mi perro no es un monstruo, se llama Boo. Estratega como un Worm en Age of Empires. No lo veis, subasto por eBay y una paliza al Budokai. Sé que muchos me envidian, me quiero enfrentar a ti en el final Fantasy Dissidia. Y hoy en día en Hellboy Jeans seré tu fin, me pongo un pin. En Futurama los Simpsons me llaman Griffin. Soy como Jim, Kazama sobre el ring. Yo pongo el fin con el arco de largo alcance del Link. En el Zelda Ocarina of Time siempre estoy offline. Soy un Little Big Sackboy pero con poderes de Jedi. Dicen que me parezco a Dante solo por el pelo, porque él no podría ser mi contrincante. No tiene el nivel de este player. No hay tetas más grandes que las de Lara Croft en Tomb Raider. Bueno, las de Tifa, las chicas de Dead or Alive. Llevo un espadón en mi espalda como Cloud Slide. Yo soy exactamente lo que oyes y estoy engordando como Banjo y Kazooie. Aterrorizo a los conejos de Rayman. Aterrizo en Edge State y te como Pac-Man. Me retan al pro pero acaban